Мухьаммад вацара. Селхана со телефон, тахана шен гӀуллакх хир дац царна. Хьалва. ТӀаккха вайна ма хаьара, вай массо а вовшахтохна Мухьаммад ма вара оцу хенахь. Ишколан директор вара иза. ТӀаккха хьалха сий доцчу стаг хетара. Юха цуьнан цӀока чу ваьлча доху, цо хазна ясар чӀогӀа боху беш хиллера. Вай школа а доху, кхечу юьрташка хьалха массо а хьалха яьккхина, оцунна чӀогӀа боху бора цо. Тахана могуш воцчу Ӏийна а до цаьрца. Цо массарна а вайна дика боху боху, и пожелать делира, цо массарна могушалла а лойла, аьтту а лойла, массо а хӀуманна тӀехь. Ша дагаварна баркалла, Дела реза хила элира. ТӀаккха цуьнан гӀиллакх ду. Вала лууш тахана а элира, хьо луъу, тахана Ӏа вуьгур ву, охьахаьжча хьалур вац элира. ТӀаккха цуьнан бехказло яц иза, иштта могуш воцуш. Делан къинхетам бу иштта могуш волуш, оцу хьолехь волуш. Массаьрга маршалла ло боху цо. Шен цӀарах. ЧӀогӀа вала а делахь, могушалла ма бохуш бац, шуна вац а ца леа, шуна шех хьовзам бан а ца леа шен. ТӀаккха Дела реза цунна хилира. Дела маршалла дойла. Дела реза шуна массарна а хуьлда. ХӀара организовать дина, вай вовшахтоьхна а дина. Педагог. Вай тахана вовшахкхетта чӀогӀа хаза ду. Шу дерриш юьхьсе бадац. Девзаш ду. Кестта тӀекхочуш хилла а ду. ТӀаккха делахь а вовшахкхетта, цхьаьна хилар билгалдаьккхича, и а хи а хаза. Аса Мухьаммад ма баххара, оцу дахка массаьрга лур ду, цхьа верг таро йоцуш ву, верг могуш воцуш ву. ТӀаккха дера тахана Ӏуьйранна хьалагӀаттачу хенахь, тахана вукху а дац цара, са а ма ян настаран Ӏуьйранна. ТӀаккха юха цхьацца боху хӀума а мелла, Делахь вовр ву со мукъа дина аьлла, иштта сайна хазахетар. Шуна Дела реза хилла. Тхо дага а даьккхина, тхо дала а, шаьш вовшах а кхетта, вайна самукъадаьккхина. ЧӀогӀа хаза а хийтира, шу массо а гина а, вай баьхкина а. Дела реза хилла шуна. Вайн дуккха а дийца а дагалеца уьш бан бара. Иш вай дагахь буьтур бу. Дерг дийцар вай дер дар бу. Вага, хам туьар я. Дийца. Дерг дийца, ва? Хила салам дийца, Альбина. Альбина. Не-не-не, не надо, не надо подчеркивать мою. Всё-таки у нас принято. Всё-таки мы чеченцы. Салам дийца, дош волуш вуй? Ву. Алло. ХӀара белхи вовшахтоьхначунна дага а даьккхина тхо, Дела реза хилла. ТӀаккха суна ала лууш дерг хӀун ду шуна аьлча, цо севнтевзина кхачарх лаьцна а дуьйцур ду ас, муха кхаьчна а, муха хилла а. Айса кхузахь яьккхина йолчу хенах лаьцна а эр ду, муха яьккхина а. ХӀетахь доьшуш долчу хенахь муха дара шуна аьлча, дешна волучу хенахь, коридор чохь дӀатухар, школа шуй список дӀатухар цигахь, вакансеш тухар, массахьат мичахь ду, мел ду, хӀун ду хаийта. Цу хенахь кхаа шарахь болх бан безаш вара. Университет чекхъяьккхинарг диплом къобалдеш тӀеэцийта, хӀума дан дезаш дара, кхетахь ца хилча диплом лоруш дацара. Цундела Веданан районе кхо школа яра белгалъелла. Махка тӀера а яра, Экхаш тӀера а яра, Сен-Тевзанара а яра. Вакансеш яра, Сен-Тевзан 13 сахьт дара яздина оьрсийн мотт, литература. Экхаш тӀера а яра, махка тӀера а яра. ТӀаккха дика деш чекхваьлла дела, красный диплом дара-кх сан. И хилар бахьана долуш, хьайн луъучу школе ваха бакъо йолуш ву хьо, элира, деканат чу а кхайкхина. Амма махка тӀехь, махка тӀера цхьа йоӀ ю, шуьца деш чекхъяьлла. Ахьа и меттиг цунна дӀалур ю аьлла хеташ ду тхо. Дера лур ю, хӀунда ца луш ю аьлла. Абубакаров Манаша хӀинца болх беш яра тӀаьхьа. И яра иза. Цунна айса и меттиг дӀайихира. Суна Ведан районе направление елира, цигахь хьайн луъучу школе гӀур ву хьо. ТӀаккха ас хаьржинарг Тевзанахь хиллехь, Тевзана гӀур вара со, Тевзанахь школа яцара, Сен-Тевзаний, Экхаштий яра суна йиссина. Сайн дагахь дӀасалела а, воьдуш вогӀуш, Экхашна гӀоле хир ю суна, цига гӀур ву со аьлла, и дог-ойла а йолуш, сайн шича волчу вахара, Хагуев Мухьаммад-Хьаьжа вара, баккхийчарна вевзаш. Вара, вара. И волчу вахча, цунах дагавели, иштта хӀун дича хӀун бакъахьа хир дара техьа. Суна дӀасалела Экхашна гӀоле яра, Экхашна ма гӀолахь, элира цо. Экхашна тӀера бераш вон ду хьуна, аьлла. Хьуна дӀасалела хала делахь, Сен-Тевзана вахар гӀоле ду хьуна, аьлла. Иштта кхаьчна ву со кхуза, хьакхаьччи а, школехула волавелла, со волавелла хьалавогӀучу Медина гина хилла-кх со, Дала гечдойла цунна, Медина, техничка. Ирах хьоьжуш волавеллера цхьа жима стаг вара цигахь, элира, цхьа божа носкеш а йина. Это мода яра, божа носкеш яра. Цхьа кожаная куртка а яра, это мода вара, джинсаш йолуш, хьалакхаьчна кхечий когаш туьйсуш. Ирах хьоьжуш лелаш цхьа жима стаг ву оцу кертахь. ХӀара веанчу хенахь дагавогӀу шена аьлла. ТӀаккха дукха хан ялале дӀахьаьжча, Махьмуда хьехина хиллера со, хӀунда аьлча 130 сахьт дац. ИссалгӀа, итталгӀачу классехь оьрсийн мотт, литература ю, кхин шайга а истори. Истори коча а йоьлла. Юха шолгӀа шарахь тӀаьхьа висина. ЦӀа веача тхан нанас олу, и стаг кӀордийна тхуна. КӀордийна хьавеача, цӀа вений и кӀант, цӀа вений и кӀант бохуш. Хьадавало дӀагӀо, иза хьоьга хоьттуш ву аьлла. Иштта хьалавогӀуш со а ву, Махьмуд а ву хьалавогӀуш машен тӀехь. Чохь дохкийта. Всё прощается, всё прощается, хьайн балхахь вогӀу. Ас хӀуъа лелийна, хӀуъа дина, завучо сан дӀавалийта волуш. Юха 1980 шо ду-кх, 80, юха гӀала дӀавоьдуш ву со цигахь. Ӏедагахь дӀавоьдуш ву. ХӀетте а дӀа ца вахана. Трудовая книжка Ведан районехь ю. Мухьаммад дӀа ма ло аьлла. И суна хууш дара. Вукхо хьа ца ло. Йо, тӀаьххьара а эли, заведующий районо, хьайн метта цхьаъ хӀоттаве, тӀаккха дӀавахийтар. Йо, цхьа дика супер вара, Дала гечдойла цунна. Амин. Чардар. Цуьнга элира, Супьян, со кӀелхьара ватта. Цхьана дийнахь хӀоттий, балха дӀахӀотта. Хьайна лаахь шолгӀачу дийнахь дӀавер. Ведан районна дӀа а дахана, сайн меттиг дӀа а хӀоттийна. Иштта дӀавахара нисделла аса. Ялх шарахь бира аса кхузахь болх, ялх шарахь бира. Хаза хан яьккхира, мерза хан яьккхира. Кхузахь санна коллектив, хьехархой коллектив цхьана а меттехь суна ца гина, дукха меттигашкахь белхаш бира ас. Кхечу хенахь цхьацца вовшашца юкъаметтигаш галйолий, эладитанаш, кхидерг, важдерг долуш, хьехархой вовшашца ца вевзаш дукха меттигаш яра. Махка тӀера школера а яра, цигара Эхаш тӀехь, уьш вообще гӀарабевлла бара. Кхечу хенахьара а бара иштта. Кхузахь цхьа бертахь, мерза, беркате хьанал хан яьккхира кхузахь вовшашца. Дешархой дика бара, гӀиллакх долуш бара, оьзда бара. Дешар бакъдийча хьакъ шаьш олу оха. Ахь аьлларг ца дира олий. Массарна а дац, массо а ца хуьлу, дешар ца хуьлу, кхидерг ца хуьлу. Делахь, яккха хьоьга веза хир, хаза хир. Суна массо а хенахь дага а бу, дагахь а лаьтта, хьехар бой дагахь лаьтта, дешар бой дагахь лаьтта. Дела реза хила шуна, шу шаьш иштта дика хилар бахьана долуш. Иза тхан цӀахь болчара а, тхан вашас а, аша керта баьхкича а, хӀорш цӀа веанчу хенахь, кхузара цхьаъ веача, хӀара сан хьехархо хилла ма ву, сан хьехархо мара баьхкича, хӀара ма чӀогӀа веза шуна олий. Царна дагахь балам хуьлу тхан вешина, тхан кхечарна. ХӀара тхан хьехархо хилла ма ву, хӀара тхоьца дика ма вара олий. И иштта олар, хилла ца хаьа суна. Валлахь. Ца хаьа суна хиллара. Сайн ма хилла, эшам халахетийтинарш хилла бу. Интер довлар доьху. Дерриг а ца висо, оршаме дош аьлла меттиг а хир ю. Иштта дика нисло. ТӀаккха хӀинца оцу школа юххехь Ӏаш яра и. Иза фамилия дага ца йогӀу, ой, иза со гӀала тӀехь вовшах кхаьчча. Цара хьехархо вела а велла, шиъ хилар хӀокху. Вела а велла, Рукъе тоьхна хир йолу. А? Рукъе тоьхна хир йолу. Рукъе тоьхна хир йолу. Вай классехь хилар яц. Классехь яри? Исмаил. Я, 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 я. И олуш ма яра и иштта. Вела а велла, шиъ хилар хӀокху, дика ма вара, хӀара ма бӀа вац, вела а велла, шиъ хилар. Иштта дика нисло. Дала аьтто бойла. Амин. Дала беркате дойла. Дала аьтто хьан бойла. Хьан предмет чӀогӀа. Валлахь, салават, аренга ма хилла. Салават. Оцу эха дуьхьа практика вара, Абу-Зен, хӀинца вовшах кхетаза ваха, оцу вахана вахара. Ахь Дела къинхетам бина, тхуна декъа. Оцу эха чу хьалаваьккхина, хӀинца бетта ваха. Эха чу хӀинца дӀавола ца бохуш, Ӏаш вац хьуна со. Я очень, очень благодарна вам, что вы меня не забыли, пригласили на такую вот встречу. Оказывается, эта встреча грандиозная, можно сказать. Какой-то небольшой итог нашей совместной жизни, нашей совместной работы. 45 лет я с 71-го года проработала в Сельмет-Аузене. Когда я приехала в министерство и стояла в очереди к министру, ко мне подскочил человек, кругленький такой, в очках, схватил меня за руку, видимо, я ему понравилась. Схватил меня за руку и сказал: «Откуда? Какой институт закончила?» Я говорю: «Балашовский пединститут». «Так, русский язык, математику можете преподавать?» Я говорю: «Русский язык могу». «Так, всё, пойдём». Макетинская школа. Повёл меня в кабинет министра. Вернее, не в кабинет министра, а там есть кабинет кадров. Отдел кадров. Отдел кадров, да. Там сидела ещё одна русская женщина. Они мне, значит, вот так вот всё рассказали, что рядом такой рынок, большой Шалинский этот базар, что это такая природа, такая погода. А наши девочки предыдущие с нашего института всегда говорили, что Веденский район самый красивый. Это, можно сказать, вторая Швейцария. Я говорю: «Это какой район?» Я спросила только тогда. Он говорит: «Веденский». Да, я согласна. И я приехала. И, как говорится, здесь осталась. В вашем классе мне не удалось постоянно вести уроки, но я у вас вела музыку. И я вела художественную самодеятельность у нас, если вы помните, Хас-Мухаммед Даудович. Конечно, помню. Мария Григорьевна. Какие у нас были хоры, какие у нас были песни, как мы побеждали, макетинцы все на нас обижались. В Ведено мы почаще были. Когда нам давали первое место, а макетам второе. Вот. И, конечно же, вот я помню, что у нас были смотры между классами. И Лечи, и Ислам запевали песню. Как это называлось? Чеченская песня. «Баркалла». А, «Даймехкан косташ». Да, да. Запевали, значит, победил вот этот ваш класс. Ну, а потом уже этот появился, наш Джабраил. Как он меня выручал, когда уже он стал взрослым и там в Доме культуры работал, в Ведено. Он всегда приезжал специально, чтобы наш хор, у нас же голоса были, вот Илисаевы могли второй голос или третий голос. У нас был трёхголосый хор. Джабраил, может быть, по-другому? Трёхголосый. Да. И как пели красиво. Пели это, вы учили голоса? Ну, не, голоса были, от природы были. Дукха хвалить ма велахь. У нас были очень-очень голосистые дети. Съездор вац хьо тайпа. Что хочу сказать. Вот как говорит Силарди, у нас был хороший коллектив. Мы сейчас сидим и вспоминаем наши прошлые годы. Большая часть жизни, мне в этом году 75, значит, 45 лет прошли в этих стенах и в нашем селе, и в стенах нашей школы, большая часть жизни. Я, может быть, сохранила, если внешность у меня подкачала, но внутреннюю молодость я сохранила благодаря вам. Спасибо. Вам, моим детям, моим выпускникам. Вот. Я когда приезжаю, да, в своей школе, когда я приезжаю, вот бывает, когда приходишь, сейчас одно место, мы где встречаемся все, к сожалению, это Тезит. Но у меня на Тезите бывают всегда минуты вот такие, что ко мне все стараются со мной, как заговорить. Поговорить, да. И, ну, плакать приходится и радоваться тоже. Дарья Скрышина, спасибо вам. Один вопрос. Всем. Пожалуйста. Какие были ощущения, когда вас звали в Махкеты, а попали в Сельмутар? А я же не знала, что... А, какие ощущения? Да. Ну, мы ехали, да, что это, Химади меня вез на грузовике, а вещи мои вместе на поезде приехали, закинули в грузовик. Вот, и мы когда едем, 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 в Аргун приехали, я говорю, я прочитала Думбадзе книгу, но он написал, что ничего не ел вкуснее вареной кукурузы. И я ему говорю, если можете, мне кукурузу, пожалуйста. Он принес мне кукурузу, и я поела, соль там немножко. Едем дальше, подъезжаем к Махкетам. Значит, он говорит, вот здесь ресторан, может быть, в ресторан зайдем, босс. Я говорю, нет, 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 только домой. Он посмотрел на меня и говорит, а где ваш дом? Я говорю, дом там, да, и нет. Это были, оказывается, пророческие места. Мы подъехали к дому отдыха, а там родничок. И он пошел, говорит, я вас сейчас напою. Вот, холодной водой. Холодной волжской водой. Вот я попила этой воды. Едем, такое, видно, темно уже. Там огонек, там огонек, там. Я говорю, может, сюда приехать? Пришла, да? Подъезжаем к школе. В школе маленький этот домик, уже Галина Петровна там была, и Антонина, Викторовна. А? Викторовна. Викторовна, да, Антонина, они уже приехали. И я тут, значит, захожу, у нас такая встреча, провели ночь. Утром я рано-рано проснулась, выхожу, такая красота, воздух такой. Слово меня очаровало, вот эта природа, и я осталась здесь. Не только природа. Такова судьба. Да, от судьбы не уйдешь. Девочки, мальчики, я вот вас всех, как говорил наш Путин, да, всех обнимаю. Спасибо. Мади бахьа чӀагӀдеш дохкар юха сайта. Иштта Мади муьлш вара, можно сказать, что яцар. Ну, обычно костюм, ну, хьавеъча хана, болх направление елаш, ну, кхуза цӀа сразу. ТӀаккха, ну, цхьа жимма Бисултанов Султан вара кхетахь Заур. Цо жимма нерваш трепать йира сан, лахьа салахь марзо вахана боху иза боху. Ну, цунна хӀума езара. ЦӀа вахийта. Прямой цӀа воьдуш хьо ца лаьа кхин. Ну, цигара кхечахьа волчу, со кхечахьа волчу, иштта дӀасаволчу. Ну, кхин ара ца велла, аса дуьхьа со волу вас балха а ца хилла, иштта хьан дӀа висира. Ну, дуьххьара сан ученикаш хӀорш боху, дуьххьара первый там хьеха гӀовгӀа йо. ТӀаккха хала дара бакъдерг. Хала тен дара, со школехь, обычно школехь практикаш ма йора хьалха, доьшуш университет. Со и практика яьккхина а вацара, цхьа диплом еза боху, дуьххьара юкъа а даьлла, вай университете дуьххьара юьйш юкъа нисвелла вара со. ТӀаккха урокахь и сайн время уложиться яр кхоьруш, или лишний перебрать яр кхоьруш, и ларъян чӀогӀа хала дара оцу вахар. Как раз и шун тӀе нисвелла оцу. Готтур иштта цхьа юьхьӀаьржа вахар, тхевш тийса луш. чекхвелира. Кест-кеста девнаш долура. Къаьсттина Жабраил вара халтаг чу ваьлла. ТӀаккха и бахьана со Москва деша а вайтира, со дӀадина. Сразу хӀун ду? Москва ваьлла. Курск вайтира. Я и, ну, хӀокхунна тройка диллинера кхунна, кхунна 31, 4, 5 диллина шена, ну, деша лууш вацара, оценка еш. Деша ваьлла вацара, кхетта ваьлла вацара. Ша, хьо шен берашна тӀехветташ яра ша, хьо дика доьшуш ву, Дала делла ву, хьо ца хилира, хӀумма хууш, хьо юха деша веза бен аса. Делахь веданара вохуш, Мухьаммад веза, и направление аш суна. На курс ван веза. Совпало. Совпало. Ша тӀе дуьйна хӀокхара Москва университет яьккхина ву хьо, ош, иштта боху. ДӀа чекхвелла, шовш кхайгира, бераш дан, боху. А бераш муха дара, шетахь. Иза шу, ха шена-м ца кхаьра, шаьш хӀун дийла. Но хӀуманна тӀаьхьа хиъар дуй, и дара уггар коьрта. ХӀинца ду бераш, хӀинца тӀаьхьа, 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 со проследить деш, и процесс ерриге шовш хьайгира боху дина. ТӀаьхьа хиъар ду хӀокху хӀинца бераш. Оценка яккха гӀерташ ду хӀокху. ХӀетахь яккха, и кхо а даккха гӀерташ дара. Оцунна шун Дела реза, оцунна дукха со Ӏамор. И шу яккха гӀерташ хилар. ХӀунда аьлча, оценка яккха гӀерташ волуш вара стагаца сайн кӀезиг хӀума дийца Ӏийша ма яцара, со дика гуттар кийчам бан везара сан хай. Иштта хьавера и дийнахь бархӀ, 10 урок хуьлуш. ХӀинца 36 часов йоккха олу, 48 часов нагрузка еш боху. Салам, салам. Оцу массо урокан планаш яза еза. Скидкаш еш яза. Ну, хӀинца аьтто бу, аса компьютер чу волу. Шен ша план ца яза цхьаммо хӀинца. Интернет чу волу, и бек таба хьайо. Ну, иштта, оцу план тӀехь хьош дерг со цӀанаш кхулахь, суна ца гина, оцу тӀехь хьош. Ну, и план кхочуш ца йолу оцу урок. Шу массарна Дела реза хуьлда кхайкхарна, кхолларна. Я помню, как Салавди появился у нас. Такой появился молодой, красивый, такой коричневый был на нём костюмчик, такой блестящий. И разговор такой. Я удивилась, что я спрашиваю, откуда он? Они говорят, из хутора. Я говорю, как из хутора? Такие люди, оказывается, да. Вот. И он с нами сел в грузовик, в Ведено тебе надо было ехать, а мы ехали с хором куда-то туда. И он с нами вместе на этом грузовике поехал по своим делам. Вот так устроился у нас. И как он умел это с учителями ладить. Ни разу не поссорился он ни с кем. Ну, ни с кем не поссорился. Ну, коллектив меня и поддержал. Поддержал, да. Вот. Джабраил, твоя очередь, когда? А твоя очередь выступать. Хаза вовшийн дезаш, марзо йохуш ца хиллехьара, шу иштта вовшахкхетар дацара, тхо а кхойкхур дацара аша, хаза бертахь вовшийн дезаш, марзо йохуш хилла шу, Дала кхул тӀаьхьа и марзо латтайойла шу, Дала могушалла а лойла шуна, Дела реза а хилла шуна, Дала аьтто бойла шуна. Сайн ала лууш дерг эр ду, ас тохка, дуьненара гӀуллакх тирсина зара, иштта вовшахкхетар деза лаьара бохуш, аьлла гӀуллакх, меттах даьккхина дара. Кхушара Ӏан тӀехь Жабраил юха. ХӀара гӀуллакх ала а аьлла, иштта юха иза карладаьлла, 42 шо кхочуш. Хьалхах вовшахкхетта дара. И вовшахкхетар нисделла тӀаккха, массо а, хилла учительш цӀарах. Шу хьакхайкхина, шу даьккхина Дела реза хила. ТӀаккха, Вахица, Салавдица, Арбинайца, сан облсполтан оха коллективехь болх бар нисделла. Кхара, нийса новкъа а даьхна, тхох белхалой а дина, кхин дӀа юха, кхин дӀа жима белхаш беш дӀа а дахана, шуна а Дела реза хила тхо нийса дакъа новкъа даьхна. ТӀаккха, Салавди суна дагадогӀу хӀара, хӀокхо ма-дийццара, хӀара дӀаваха гӀертачаре, супер, и болх тӀе ца оьцуш, оха а дац коллектив оцу хенахь тхо хьадаьхкина хенахь ю, иза иштта момент тӀера боху со иза. Хала атта супер и болх тӀе а эцна, дӀа а луш иштта, кино. И хаза хенаш яра, хӀинца вайн гуш ду иза, тӀаккха тхуна юкъера, оцу 24 вара тхо чекхволуш, оцу юкъера цхьа Жаврати йоцург дӀаваьлла стаг волуш, тахана, массо а берийн бераш долуш даккхий хилла уже хӀинца. ХӀара марзо кхин дӀа хеца, суна хьан хетарехь кхин алсам а ер йолуш. АгӀо ю, Дала тӀаьхье берте йойла кхуьнан массеран. Дела реза хила шуна дахкар кхин дӀа а дистхуьлуш. Марзо а оьцуш, шуна кхин йойла кхуьнан. Дала тӀаьхье берте йойла. Хилац. Альбин, нохчийн маттахь кхетий? Кхетий. То, что мне надо, я... Если надо, я могу подобрать любой язык. Не проблема. Не проблема. Говори на русском. Я почему говорю, потому что согласно изречению пророка, алейхиссалам, если в обществе находится хотя бы один человек, который не понимает, вы обязаны избрать тот язык, который будет понятен для всех. Так, давай, чтобы я всё поняла досконально. Чтобы я всё поняла, вот. От души, да, хочешь послушать, да. Выслушать. Ну, как присущий всем духовным лицам, я, наверное, начну с аята Корана, где говорится, أستعيذ بالله, «وفضله على سائر الحيوان». Человек — это самое разумное и самое совершенное существо. Почему он самое совершенное существо? И потому что он наделён разумом, чем остальная вся живность, все остальное. Человек наделён разумом. Этим он самым и отличается в своём совершенстве. Например, когда человек становится на молитву, Аллах Всевышний посылает на него свой луч, сидрун, на арабский это солнечное сплетение на медицинском языке. Он посылает свой луч именно на грудную клетку, и тем самым он соединяется с Богом и получает от своего Аллаха духовную энергию. Этот нур. Деле нур хьаоьцу, зарядка хьаоьцу. И ещё я бы хочу отметить наше вот собрание, то, что мы собрались и можем посмотреть друг другу в лицо. Лицо человека, лицо человека. Это такое чудо, такое чудо. Так же, как и священный Коран. Это даже отмечено в Коране, что лицо человека, сколько людей прожили вот на свете? Миллиарды, миллиарды. И живут миллиарды. И будут жить, наверное, миллиарды, если конец света ещё далёк. И вот мы подумали о том, что ни одному человеку Аллах не даёт одно и то же лицо. Ну, есть сходные. Все у нас есть разные лица. Если бы начали бы, например, делать, лепить вот эти бутылки, мы могли бы придумать там разные 100 формы. И начали бы их пусть пускать по одному конвейеру, по стандарту. Мы бы не смогли придумать разные такие формы, как Аллах даёт нам разные лица. Если ты в это лицо смотришь, ну, как сказать, любящим взглядом, ты ещё не то, что как будто ты соединён с Аллахом при молитве, ты получаешь энергию оттуда. И это записывается как доброе воздаяние. За это человек получает воздаяние от Всевышнего. Дела хьо веза везаш, бусалба стаг юьхь тӀе хьо Ӏаш, Делера ял хьаоьцуш ву хьо. Оцуьнгара энергия хьаоьцуш ву хьо. Заряжаешься тем самым. Дог цӀандар. Цундела вай деза дезаш, вовшашка хьажа кхуза гулделла чӀогӀа воккхаве аса. Дела реза хила кхуза мел веанчарна, къаьсттина шайн могашаллаш йоццушехь, то, что я знаю, что вам было нелегко. Здоровье-то не то, как в молодости. Я никогда не забуду первый день, когда вы появились у нас учителями. Я это прекрасно помню. Какие вы были ещё молодыми. Конечно, хочется сказать и верить, что вы не изменились, не постарели, но тем не менее время своё берёт. Вам всем спасибо большое. Тхо цхьадерш дӀа а доьхуш, шу цхьадерш бухахь а совцуш, шайн вовшаш. Дехьа долу вайн массара цхьаьна сурт даьккхина. Цига сурт даьлла, хьал дӀадахале, цкъа гӀуллакхана дуӀа а дина. Давай. Де дуӀа, де дуӀа. Де, де дуӀа. اللهم آمين. اللهم احفظ من سخط الإنس والجن والمهدي. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. فاتحة. Ваха, шу дӀасадахале, дӀасадоле. Амин, амин. Ши дош ала. Иза хьагӀай волу Мухьаммад вайн дерта школа лаьттина, вайн совгӀаташ лулахь, аргуна сан лулахь волу Мухьаммад. Воцуш йиш йоцуш, суна чӀогӀа эша а оьшуш, хазна санна чӀогӀа дон. Дика лулахь хан йоккхуш шу цхьаьна дон. Ишкола волчу цунах чӀогӀа со а кхоьру, со санна бераш а кхоьру. Хьан эш, со хьан вогӀуш вайча туьйра керла доцуш дон. ЭгӀарне ара волуш, со ма дийта вогӀуш вайча, тӀехвалла собар дой дон. Иштта ца хилла Мухьаммад. Мухьаммад бакъдерг лулахь дика лулахо ву. Хазна санна чу со цӀера ваьлча, мичча ваьлча, со телефон тохий, газ дӀаяьлча, свет дӀаяьлча, хьайна хьо тангахь олу, телефон тоху Мохьмад соьга. ТӀаккха тахана оцу Мохьмада тӀера ваха шу, тахана хӀара тхуна хьалха чекхдала учительш ду шу, тхо Ӏамийна иштта хьо до. Шуна массарна а Дела реза хила, элча реза хила, шен устаз реза хила, къаьсттина Альбинана а хила. Хьуна хьайна тхуна хаза хан яьккхина Альбинас тхуна. Цундела Альбинас тӀера кӀерна ца дайна, тахана Альбинан кӀант ву, цхьаъ санна дика кӀант ву. ГӀиллакхе ву, оьзда а ву, тахана шен нана дика ву, юьртан махкан дика ву. Анзор дика кӀант ву, бакъдерг бакъ хила деза. Бакъду тӀаккха цунна тхайн классах аьлла, тхуна юкъа цхьа жаваб дӀаяла Дала гечдерг ду. Бакъду суна тахана хӀара йоӀарий, тахана цхьа нехан цӀен тӀехь болуш шайн доьзалш болуш. ХӀорш гича къаьсттина хаза хийца, сан йижарий гича санна ду. Суна сан тхуна массарна а хета ду. Тахана тхуна юкъа цхьаьллиг цхьаъ вовшийн хӀума ала гӀерташ, вовшийн я чувоьллина кӀант вара, вон лела чувоьллина, я галваьлла лелла, хӀума доцуш тхуна юкъахь ду хьуна. Шен лелар тӀехь, Ӏасана тӀехь хилахь, Жабраил массарна тхуна юкъахь самукъане а волуш. Нахаца а, тхуна а, тхуна веза а везаш ду хьуна. Самукъане хан яьккхина, тхуна юкъахь Жабраил а яьккхина хан. Тхо-м когаш тӀехь дӀалелаелла массарна хьан когаш бетташ ду хьуна, рицкъ лаха гӀерташ ду хьуна. Бакъду суна тахана, хӀара сайн классехь дешархой, муьлхха а кӀант верг, йоӀ ерг ду хьуна. Дукха а беза, хӀорш гича хаза а хета, цхьаннахьа харц хьан новкъа ца кхийдаш. Массо а шайн-шайн рицкъан тӀехь хӀорш хилча, араваьлла хир ву, чохь верг хир ву. Тахана иштта суна хӀорш дукха беза-кх. ХӀара вовшах тоьхна, хӀорш гина со тахана чӀогӀа хаза а хета суна, чӀогӀа бахьана со реза а ву, Дала тӀаьхье беркате йойла. Хаза хан яьккхина, мерза хан яьккхина, хӀинца 42 шо кхаьчча, дуккха а хан дӀа а яхна, дуккха а диканаш а гина, вонаш а гина, Дала дика тӀаьхьа йисинчу хенахь, могушалла а йолуш, вовшех дезаш долуш, девзаш долуш, вовшех муьтӀахь хан яккхийла вай. Вовшех барт хила вайн, вовшех дезар лойла, тӀаьхье беркате йойла вайн. Амин, везан Дела. Цхьанне а вон ма гойла вай вовшех. Дукха коьртаг. Дела, кхин хӀун эр ду? Суна бакъдерг дийца деза, вайна хӀара долийчхьана, и дойла дуьххьара и группа йира-кх вайна. И йичхьана, йоккхаеш, хазахеташ, лурах дай, массо а вовшахкхетар дай. Тхо бакъдерг дийцича, тхо нах санна, цхьа разный адамаш дац, тхо цхьана юьртара. Ас Доцотера, Хотера, тхайн Кела-Эвлара, тхайн цхьа йиша-ваша а долуш, даьхна а долуш, оша чӀогӀа деза а дезаш, иштта лелла а ду. ХӀара хӀума динчунна а, кху юкъахь дакъа лаьцначунна а, массо а хӀуманна а Дела реза хуьлда, массарна а. Дала сагӀа а дойла хӀокху тхан кӀентий. Цхьа ши дош тӀетохийта дицдина. Дицдина. Итвамалик дац. ХӀокху тхан божабераша къаьсттина дакъа а лаьцна хӀокху белхан. Цхьа а тайпана тхуна лазам ца беш, шадерг шайна тӀе а лаьцна, цхьа хаза тхан лерам а бина, тхуна хазахетар а бина хӀокхара. Дела реза хила, уггар коьртехь дойда а вара хӀокху белхан. Абу-Солта а вара, Абу-Сайд ма алийтахь, бер хенахь аьлларг хазахета цунна. Жабраил вара, Сайдулла а вара, массо а бара, массо а хӀокху юкъахь мел верг. И Дела реза хила кхарна, везан Дела. Тхо санна Дала и Делан къинтӀера а валийра, тхуна чӀогӀа хазахетийта тхайн лерам. И дукха коьрта. И ву хьан дохта. Дона вай. ХӀинца вайн йиша-ваша ду-кх вай, шадерш вай цхьаьна. Яхана, ялийна, кхидина вай, вайн юкъа вов керташкахь хӀумаш хир ма ду. Мелла а вай дакъа дуй, хӀара гӀуллакх вовшах хан а хаийта, валар виссар а хуьлу. Иштта долу ма ду, вай сема хила дезаш агӀо го суна хӀинца дина дӀа дуй. Вай сема ца хила бохург дац, вайн вовшах гуш ду-кх, но газгӀахь хан яьллаш ду, но хӀинца вай мелла тергам беш бу вовшах. Дакъа лоцуш вай ваьш дуй хаийта, вайн бераш, вайн бераш дуй тӀехь долуш. Вайн бераш вай долуш. Извините, что перебью. Вот Сирван, Элвин, Сигос, Алек, Элвин, Алир, Латва. Вайл ниса хилли, ниса баьхке, гӀалах. Я хьаламе, хьалавала. ХӀокху вай шин дийнахь, хьо гехь дийр ву ша. ХӀара гӀуллакх волуш, хаза самукъа а дели. ХӀара Абу Саид, Абу Солта, хӀорш бахьана долуш, хаза вовшахкхетта, Дела реза хуьлда кхарна массарна а. Бакъдерг дийцича, с прошлого года аса организовать дахьар болуш дийцина дара. Дела реза тхан учительницина хилла, хӀара тхуна чӀогӀа дукха езаш хилла учительница а ю. ХӀара санна дукха езаш хилла яц суна лично. ХӀунда аьлча со по пению чӀогӀа йолуш, эшарш лакхара чӀогӀа долуш. Видит Аллах, я её очень люблю и любила. Тхан чӀогӀа хаза бертахь хилла класс ю. Дала, везан Дела, тхуна цхьанна а вовшийн вон ма гойла. Дела реза а хила кхарна массарна а, рехкаварна хьуна а Дела реза хила, везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла массеран а. Благодаря Османской империи мусульманская религия очень сильную опору во всем мире. Во всем мире. Она стала опорой для ислама. А фамилия наша Даже сегодня говорят, сегодня говорят. Я выговорилась. ХӀара Абу Солта. Оцу везачу Дала шен баркалла кхачо бу, къинхетам бу. Иман чохь нисдойла. Хенаш хеда ма дойла. Амин. Оцу везачу Дала вай лелачу декъа дуьйна, вай вовшийн вон ма гойла. Амин. Вай вовшийн доьзалийн вон ма гойла. Долчун да-нана латтойла, йиша латтойла. Вайн бусалба уммат латтойла. Иман чохь долда. ТӀаккха вай тахана вовшахкхетар, даа дукха а теза, 40 шо дуй? 42. Суна-м дуьйна. 42. Целая вечность хета. Вечность, я. Изрядно, что сказать, что вайна юкъахь цхьа а къаьстина вац. Хьажаврати. Хьажаврати ю, я помню её. Вайн хьалхалера суьрт тӀехь ю Абу Солта. Вайн гергара стаг Ӏалавдига а яра иза. Дала декъала войла, тахана цуьнан са ладугӀуш хилла. Дала деза хьуна Дала. Вайгара беза салам-маршалла ду. Дала мукъ лахь деза хьуна, синдена дӀакхочуш вай мел лелаш диканиг. Вониг, эгӀарг. Юха далаза вай цхьа а ца волу, валаза. Индерг белларш, тхо белларш ду. И утра чӀогӀа гӀала, и деза маре Жизни не сложились, где-то что-то. Это тоже печалит. Но жизнь такова. Тем интересна она, что она дисгармонична. Если жизнь была, представляла в себе полную гармонию, жизнь просто не было. Белая полоса. Интересно. Аллах нас так создал. Аллах нас так создал. Своими проблемами, своими, значит, минутами грусти, печали, утратами великими и так далее. Я желаю вам космического счастья, вселенской удачи, вечной любви. Ой, спасибо. Немного, чуть-чуть денег. Конечно. Без этого никак. Для сопутствия. Да, без этого никак. О, Аллах воздаст нам. Нет, денег тоже надо космических. Вся хвала Аллаху, Господу миров. Вай вовшахкхетар ду аьлла, хӀара юкъе даьккхина хьан хаам хилла сайна хиъча дийнахь доьннахь, делахь, хӀара денош дагардаш хӀара де тӀекхаччалц сатийсина ас, суна кхунах доккха праздник хилла, вай группа а йина, иштта хӀара болх вай бийр бу аьлла, хӀара болх, хӀара дилар дичахьана хьан. Иштта бакъдерг дийцича, кхузахь суна хӀара вара, хӀара суна маге велар аьлла хеташ, цхьа стаг юкъахь воцуш. Хьуна массо а веза а везаш, хьуна цуьнан юьхь ган а лууш йолу меттиг. Цига ваха а мегар ду, цига вахча хьуна дегӀан там хуьлу, хьуна дагна синтем хуьлу, хьуна боккха а хуьлу цунах. ТӀаккха со тахана хӀокху вовшахкхетар, со доккха праздник ду, суна дицлур дац хӀара. ТӀаккха иштта шуна а хетар ду аьлла хета суна шайн дерриг. Дала даимана кхин вовшийн уьр-безам ца оьшуш, вовшийн юкъара марзо дӀа ца йолуш. Къестан дезар ду вай хӀетте-ветте а. И къаьстта хан тӀекхаччалц, вай вовшах къаьстачу хенахь дезар дезаш тахана санна, къастар а хуьлийла вайна. ТӀаккха Далла ша реза волчу нахаца юха гӀовттар а лойла-кх вайна. Вукху дуьненна дӀакхаьчча. Далла тӀаьхье беркате йойла. Ширванис ма-аллара, кхузахь догӀун цхьаллица новкъа стаг вацара вайна. ТӀаккха массо а вайна везаш, вай дечу самукъа долуш, хазахеташ берш бен. Цхьаллица а вайна хьашт воцуш волу стаг кхузахь вацара. Оцу мел веанчунна Дела реза хила, шайн цхьацца гӀуллакх кӀел дитина бен кхуза вогӀур вац цхьаллица а догӀун. Делахь а, вайн массеран самукъа а даьлла, Дала мукъ лахь догӀун, вай кхинца, вайн цу тӀаьхье син хан дукха ду, кхин моч вац. Но цу тӀера вай кхин гена дӀа а ца туьттуш, юха а Дала мукъ лахь, юха вовшахкхетар хир ду-кх. Дала мукъ лахь. Дала дӀатеттал гела, положение яц вайн. Следующий раз Теркйисте охьадахча дезар ду. Может быть, цхьа пхи шо догӀун, может, ещё и кхин дӀа ца тетта боху аса. А, ну да, да, конечно. Гена тетта мега, да. Через 5 лет. Гена тетахь къестам бу вай. Вай возраст улле етташ ю. Вай хенара нах дӀабоьлхучу хенахь. ХӀара состав догӀун, хӀара состав хӀузе ца хила там бу боху. Да, да, да. Вероятно. ХӀора шарахь вовшахкхета йиш йолуш ду-кх вай, хӀинца дина вайн лаьа. Э, ду. ХӀора шарахь кхета вообще дика. Да, ла, Примерно хӀо юкъахь, хӀо марха даьсса деношкахь, иштта юха а деш, иштта дича суна бакъ а хетара.